Faatalofa atu ua tamua mai Samoa i lenei foi itula. E le o faatamala le vaai mai a Amerika Samoa i le masalomia ai o le misela i lo tatou atunuu. Ma o se tulaga ua tagai ai nei le Matagaluega o le Soifua Maloloina o Amerika Samoa i le tapunia o ona tuaoi ma Samoa pe a manaomia. O le tala mai lea le Faatonosili o le Soifua Maloloina Amerika Samoa, Motu Tuileamanua, i le faatalanoaga ma le sui o le Leitio Polenisia i Amerika Samoa, Joiera Luamanu. Afai lava e oo i le tulaga tau le tapunia o alavaa atu i Tutuila, o le ataata lava na talu e le manaomia lava ona i ai se avanoa mo le misela i lo latou atunuu. Saunoa foi le Faatonu o le Soifua Maloloina Amerika Samoa ua uma ona fesootai mai i Samoa mo faamatalaga uma e tatau ona o latou iloa. O le amataga o le vaiaso nei, tatou lipotia ai le pepe 11 masina na masalomia i le misela, ua tea i tua ma le falemai o le Tupua Tamasese Meaole. Taua le Faatonu Sili, le afioga Aiono Dr. Alec Ekeroma, ua tea i tua le pepe i le 2 aso talu ai sa masalomia. Ae o le masina talu ai na faailoa atu ai e le pulega i matua uma o tamaiti i lalo o le 5 tausaga e faamautinoa ua fai tui puipui o le misela, lupela ma le mami. O le misela lea na lipotia mai i Niu Sila ma Ausetalia, ae o lo o tatala lava feoaiga, ma o lo o i ai foi popolega i se aafiaga ai o Samoa i se isi pesi o le misela. Ae o taua le afioga a Motusa o le LBJ Fagaalu i le sui o le Radio Polynesia i Tutuila, o le a lava le mea e tupu atu i Samoa, e fua foi i ai le gaoioi a latou i le territory. O le 2019 na pepesi ai le misela ma maliliu ai le 83 o tagata Samoa, tele lava o tamaiti. Ae o le amataga o le masina nei na tau ai e le Matagaluega i Samoa nei e ui o lo o faasolo tuiga, ae i ai tamaiti i lalo ifo o le 5 tausaga le matua e le i faia lava tui puipui mo le MMR, ma fautuaina ai matua e avane tamaiti i le falemai latane e fai tui puipui o le misela, mami, lupela, MMR e manaomia doses e 2, ia mautinoa ua puipuia le matua e 9 masina ma le 15 masina. O taua foi le Matagaluega e le avanea le COVID-19 ma le pipisi na i ai, ma alofaga e tuu ai whanau e le whaia tui puipui ma e tatau, ona toe faaauau pea le faiga o tui puipui o whanau. I nisi tala ua faamautinoa mai nei e le Afioga i le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, le aumai o le vaa fou a leoleo i le gataifale o Samoa i le masina o Novema 2023. O le a malaga atu leoleo i Ausetalia e folau maia le vaa leoleo fou o le gataifale lena fanua tolu. O le a fai ai aoaoga i luga o le vaa ma le tausiga o le vaa ma lona saogalemu, fuafua e taunuu mai i Samoa i le masina o Ianuali o le tausaga fou. O le tausaga talu ai ia Iuni na folafola ai e le Minisita o le Va i Fafo o Ausetalia, Senator Penny Wong, le faamalosia o le lagolago a lona atunuu i le pulea lelei o sami o Samoa, o le a aumai ai le isi vaa fou le Guardian Class Patrol Boat, ma ia faalauiloa ai le faapaaga 8 tausaga i le va o Ausetalia ma Samoa, e uunaia ai le atinaeina o tagata ma vaega e ao ona ave i ai le faamuamua o le soifuaga o aso uma. O le faapaaga lea ua taua o le tautua Human Development for All, e mataitu ai vaega e pei o le soifua maloloina, aoaoga, tulaga o alii ma tamaitai, aafiaga tumau ma itu e puipuia ai, ae o itu e sili ona manaomia e Samoa. Ua faavae i luga se faapaaga 30 tausaga i le puipuiga o le gataifale, o se fiafiaga foi lena mo Ausetalia e faaauau lana lagolago i le pulea lelei o ogasami o Samoa e ala i le aumaia o le vaa leoleo o le gataifale le Class Patrol Boat. E lagolago ai foi le Boe Declaration o le vaa lea e fesoasoani e tali atu a Samoa i mea tutupu pe faaletonu le tatou itulagi e pei o solitulafono tau fualaau faasaina i le va o Malo ma fagotaga solitulafono. O le tausaga 2021 na paulia ai le vaa leoleo o le gataifale a Samoa i Savaii, ae o nai tausaga talu ona aumai i Ausetalia. Faamatalaga i lena taimi sa feiloai ai le Minisita ia Wong ma sui o le Malo o Samoa i Minisita o Samoa, ae o Faalapotopotoga Tumaoti ma latou taitai e fia iloa le manaoga tonu o le tatou atunuu ia maua ai se galulue faatasi o Malo e lua ma faamautinoa le tumau pea o le Blue Pacific. Na ia amanaia foi luitau ma faamanuiaga mo Samoa ma latou aiga le polokalame faavaitaimi ia faaauau ai pea ona maua nā faamanuiaga. Na avatu i ai faamanuiaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa Fiame Naomi Mataafa ma ia faaauau ai pea sootaga faaleaiga o le Pasefika. Ua toe tatala mo le lautele le auaunaga a le Asosi o Taulasea Samoa i lona Maota Samoa e masani ai i le malae o Turisi i le eleele fou i Apia. I le tatou feiloaiga ma le Afioga i le Failautusi o le Asosi Taulasea, le Susuga Saumalu Saufoi, na ia taua, o aso uma lava lea ua maua ai le latou auaunaga i le faleoo o Taulasea i le malae o Turisi. O taulasea mo gasegase e pei o le toala, e i ai toala eseese, sila i lagi ma le sila i lalo se i tulou, o le fuafua se, o le mumu pata, o le gauaano, matutu o tagata matutua, ma isi. Faatasi ai ma ma'i o tamaiti o lo o i ai foi a latou taulasea e pei o le ila, o le mumu tatau, o le nifo mala, o le gau, o le laufia, ma isi ma'i e maua ai tamaiti. A i faamaumauga a le Peresetene le Afioga a Vaelupe Maua Suluape, o le taua o lenei auaunaga, o le silafia tonu e le atunuu o le nofoaga ma le taimi e tulituliloa mai ai le faleoo taulasea Samoa i taimi tatala. Fautuaina lava foi le Peresetene le vaai muamua o se fomai mo togafitiga faaonaponei, ae le o tuua ai lava tu ma aga masani ai a le tatou lava atunuu ae o aiga i le vaai o le taulasea Samoa. Mai le Aso Gafua i le Aso Toonai 8 i le taeao i le 3 i le afiafi. O le siitia o le tau o oloa i le lalolagi atoa ona o mafuaaga na afua i le faamai o le Koviti ma fetauaiga i atunuu o lo o gaosi ai le suauu ma lagona ai e o tatou tagata i Samoa nei nā aafiaga i le taugata o oloa uma e oo lava i oloa o lo o gaosi ma maua i lo tatou atunuu e pei o taui'a, o fagusea, ae o le popo ma le talo ua sii uma lava ona o le sootaga i le kesi o le taavale o feoai ai le aufaioloa. Ae i le fono a le Palemene i le vaiaso nei, na saunoa ai le Taitaifono o le Komiti o Vaega Tau Tamaoaiga le Afioga Niuava Eti Malolo i le taumafaiga e faatonutonu le tau o oloa i faleoloa. E talu ai ona o le lē usitaia e nisi o pisinisi ma faleoloa o aiaiga o Tulafono mo tau o oloa, na mafua ai ona toe faamamaluina le lisi o tau o oloa i lalo o poloaiga o faalavelave tutupu faafuasei. O lo o molimauina mai le tele o faleoloa e oo mai nei, e latou te le o toe faapipiina se tau o oloa e pei ona masani ai i luga o faamalama po o vaega o le faleoloa e iloagofie ai e tagata faatau. Ua matauina foi, o isi faleoloa e tiga ona valalata, ae oo lava i le $1 le eseese ai tau o se oloa e tutusa lelei. O le uunaia o le gaosia o a tatou lava oloa i Samoa nei, e ono maua ai se toomaga o le atunuu e pei ona saunoa le Taitaifono. Faamalosia le siitia o oloa gaosia ma fefaatauaiga talafeagai ia ausia faiga faatauvaga lelei ma le amiotonu. Ma Samoa Entertainment TV, matamua le faaiuga o lenei vaiaso, toe feiloai foi i le vaiaso fou i le alofa o le Atua, ae faasoifua ia.